Muriko murakina filime Umutima w'Urukundo iri kuca kuri FTV. Tukubona mu mascènes, wanashimwa no muri episode ya mbere turakubona. Nubwo muriko muradutevya gupostinga, twararindira igice ca kabiri, ntituriko turakibona nyezina, ariko twumvise ko gishobora kuja ku munsi n'umunsi. Bimeze gute hariya hantu iriya filime? Ya, iriya filime ni filime n'ukuri iriko irabica bigacika, ahubwo umuntu ariko arayiraba ariko arahomba. Yes, bakunzi ba Best Friend TV, I say good morning, good evening or good afternoon. Just tuba tuvuga canke tuvuge bonjour canke bon après-midi canke tuvuga duti mwiriwe canke mwaramutse gute canke duti asubuhi njema. Ibintu bimeze neza, ni Gabide kuri microphone. Murabizi je yofashe microphone nta gufyinana kuyayata, ndi kumwe n'umwe mu bapogade petit w'inzobe bita no umustar, nawe nyine avuga ati je ndi umustar, umwe mu ba artiste bakina cinema mu Burundi, bakina filime mu Burundi canke mu Kirundi ireresi, yitwa King Maro. Iyo twumvise King Maro tuba twumvise iki? Tumuramutse gatoya, abaramutse gatoya, ni mbere mwanya kuri Best Friend TV. Tumaze twigire ico bita umwidondoro. Bro, mambo vipi? Safi. Uko sawa? Safi, yes. Ndakuzi nka King Maro, niko wizi canke abafanzi niko bakuzi? Yes, abafanzi niko banze ku izina rya King Maro, yes. Iyo twumvise King Maro neza na neza tuba twumvise iki? Ah, mwumvise King Maro mwumvise ko ari umwami w'impano. Ariko harimo King Maro canke ni umwami wa Maro? Oya. Canke ufise umuchéri yitwa Maro? Oya. Ariyo mpamvu wise ati King Maro? Oya. King Maro ni umwe mu bakinyi b'amafilme, ndamuzi cyane gose guys, ndazi nawe uri kuri Best Friend TV ushobora kumuzi, ariko nimba utamuzi bien uraje kumumenya. Ndamuzi cyane mu mafilme atandukanye. Ehe, tugende gatoya, Maro yigiye he ikintu kijanye na filme? Ya, icyo kibazo kirandyoheye cyane kuko ngira ubaye umujournaliste wa mbere ukimbajije. Hajya baravuga ngo nta mukuru abura mukuru we. Umuntu wa mbere nzokwama nibuka igihe cyose yatumye talent yanje ishobora kuja hejuru cyangwa ishobora kumenyekana, kuko twese turafise amatalent ariko bikagora umuntu agira ante ayizura ikava mu muntu. Sinzigenda mwibagira, n'uwitwa Gabide. Yes, bamwitwa Wanix, gusa benshi ya ku muziki bamwitwa ku izina rya Wanix, ariko muri film bamuzi kuri Gabide, ya. Say respect to Gabide, to Anix, cyangwa tuvuge ati to respect to King Maro, kuko ni byiza gukora ikintu hama nawe ugatera imbere. Ariko by the way, tukiraho nyene, warize kandi waramenye, kandi ntukiri muri Gabide nkuko uriko urabivuga. Ubu King Maro abarizwa muri timu iyihe? Ya, ni ukuri nk'uko bivuze, sinkibarizwa muri Gabide, kuko nakubwiye ati iyo umwana akuze baramusohora. Ubu nanjye mbarizwa muri timu yitwa Ronda Media Official, yes. Turifuza kumenya nyezina icyatumye uva muri Gabide ukaba uri muri Ronda Media Official. Iyo Ronda Media hariya bipanze gute? Akarere kameze gute? Ni timu bakora gute? Mufise manager? Dushaka kubimenya nyezina. Ah, urakoze cyane. Nakubwiye ati icyatumye mva muri Gabide suko no yanka canke suko nagize ne, ariko iyo umwana amaze gukura se w'umwana aramusoha ati genda mwana wanje, genda ube hajya. Nanje nkuko bimbajije, muri Ronda Media ndi CEO, hama nka twatana amajere dufise, turi twege nyene twiba manager, ariko nyene tuko turasaba nyene turako dushobora kuronka manager nkuko nawe wabinyemereye ko uzoshobora kumumbera. Ati Gabide imaze kuba iva aha ijya kuba Ronda Media Official, ndateba ndaba CEO. Uwo ni King Maro, umwe mu artiste bakina filime bien. Nimba utarabona filime, ucugenda kuri Ronda Media Official urabe filime ziwe, bikora neza. Ariko tukiraho nyine, by the way, mfise ibintu bibiri nyezina ngomba ko tuyaga ko ibintu bibiri. Ndafise ikintu kivuga urubanza ufise, uraza kubivugira itarike rwo gushira habona ibikorwa vyawe. Ndagaruka no ku rubanza dufise, filme uri kurakina yitwa Umutima w'Urukundo iriko ica kuri FTV. Ibi bintu biri nivyo tugomba tugaruke ko kugira tubandanye tuganira n'abafanzi bacu. Ehe, ruriya rubanza rwawe ko twabonye ngo mushira ibikorwa vyawe ku mugaragaro, rupanze gute? Bimeze gute? Hameze gute? Hazoba bazoba ari bande? Ah, urakoze cyane. Urubanza afise ni igenekerezo rya 23 z'ukwezi kwa kabiri umwaka wa 2025. Urwo rubanza ni urwo gushira ahabona ireresi yacu turiko turakina yitwa Inzira y'Agahinda, no gushira ahabona twereke umupapa yadusohoye, tumwereke ko twubatse inzu ihagaze, tutugine atadusohoye ngo tugende kubomagura, yes. Ati ariya joba Inzira y'Agahinda, tuzoba turiko dushira habona filme canke twongere twereke abatureze canke abandi bantu ivyo twubatse. Ati Ronda Media ubu yubatse neza ni ariko. Mudufashe kugira ibandanye yubakika neza. Nibaza ko mwese muzoba mwahashitse kumushigikira. Ndanabatumirira, ni mu Kanyosha, hariya ruguru kwa Mr. Nteruduganye rya mbere, niko bahita kuri ako kabare. Twese tuba twagiye gushigikira Ronda Media Official, itwereke urubuga rwabo bakorera ko, itwereke filime zabo n'ibindi n'ibindi. CEO tuze tumushigikire. Ariko ndagaruka ahantu neza na neza, ikintu nyezina numvise utambwiye neza, tuzojya. Ivyo bintu nivyo nibanga. Tuzonwa. Iryo nibanga, yego. Ariko Ronda Media Official, je ndafise abahungu ngahanye bakunda ibintu biraho, hari udukumi twiza. Asha, nico kintu kitabuze. Hari n'imisore myiza, kubera hari abakobwa baciye bambwira ati mbere twe tubarije imisore. Asha, utanguye kuraba kuri Jesse nigaye. Hari umukobwa uzomba ngo nabuze umugabo. Ni Ronda Media Official. Tugaruke gatoya, muriko murakina filime Umutima w'Urukundo iri kuca kuri FTV. Tukubona mu mascènes, wanashimwa no muri episode ya mbere turakubona, nubwo muriko muradutevya gupostinga. Twararindira igice ca kabiri, ntituriko turakibona nyezina, ariko twumvise ko gishobora kuja ku munsi n'umunsi. Bimeze gute hariya hantu iriya filime? Ya, iriya filime ni filime n'ukuri iriko irabica bigacika, ahubwo umuntu ariko arayiraba ariko arahomba, kuko baravuze ngo iyo umuntu atanguye intango yo kubaka inzu, utegerezwa kurata mbega irya nzu izoyubakwa ihere gute, imere gute, mbega zoba ari nziza canke zoba imeze nabi. Ariko ico nokubarira cyo nico nobarira abafanks bo kuri Best, ni ukuri iyi filime Umutima w'Urukundo ni filime cyane izotuma abantu bose babona ati kumbe kugira umutima w'urukundo harimo inyungu, nta ruhombo rurimo, yes. Best Friendly TV, Gabide TV, Ronda Media TV, subscribe hose amaweze wirongere ibintu bimeze neza. Iyo ubonye, ubonye Gabide, ubonye ibintu byinshi. Iyo ubonye King Maro, ubonye Ronda Media. Ariko ukagaruka ubonye microphone, ubonye Best Friend TV. Turi kuri Best Friend TV, TV iriko ibikora neza hano muri Buja Flavor, iri bikora muri industry ya +257. Ndazi kandi ko mugiye gukurikirana interviews zikomakomeza abarinzi batandukanye z'ubwenge z'ibineberiye. Ariko tugaruke gatoya, mwana wa mama, filime uyibona gute mu Burundi? Filime, abantu ni dufise talent, ari ikintu dufise mu gihugu cy'u Burundi ni ikintu cyitwa ngo kudafashanya. Ariko mu Burundi nico gihugu ca mbere nabonye Abarundi bafise talent ku kintu cerekeye filime, bafise impano ku kintu cerekeye filime. Ariko turarondera ico cyitwa ngo support, kugira turebe ko natwe abakinyi ba filime twogira nk'ikindi kigo bitwa nka kirya ca Hollywood cahiye, nawe twarondera ikindi kigo cy'u Burundi c'amafilime. Inkuru numva hariya rero iguma ivugwa ngo sida yo mu gisagara, hariya mbene mu burengero bw'igisagara, ngo iyo hatavuzwe nk'umuntu kanaka ngo King Maro ni umudirector, hariya aba ariko aravuga ngo cane. Asha, kuri ntaguhenda, hatavuze uwitwa Gabide, cyane cyane bamuzi ko ari umuririmbyi no muri filime, akaba bamuzi ko ari umu director, akaba bamuzi ari n'umwami wundi rurime, ariko ntabwo aradushirira ahabona. Mugabo nka jewe, kubera hajya ndi umwana we, ntegerezwa kubimenya. Hatavuzwe uwo muntu, acakurikira witwa King Maro, nta wundi. Ati tugiye muri side tukarondera abadirector, dushobora kubona Gabide. Inyuma ya Gabide dushobora kubona King Maro, ariko inyuma ya King Maro turakeneye kumenya uwundi mudirector yoba ahari. Ati ariko abo bantu babiri side ngo baragitovye, vya vrai nivyo? Cyane gose, yego. Kandi ngo abo bantu ngo baragitudemu. Oya, ico kintu naco ndamenya. Babiri ngo abo bantu babiri ngo baragisije, yego, vraiment. Ico kintu naco ndamenya. Gusa ikintu ndabaziko, barakunda inyama. Best Friend TV, tuba turi muri morale, tout simplement. Turi abana beza, urabona ndimashe je nari gusenga kaya making mahajura mu Islam. Eh? Cyo basenga hose, kuko hose hari Imana. Kabenzi arakubita ukabwiye kuri kamera ndi kumwe na Director Mutipa, nawe ngo Kabenzi ntajya canke bararambwira ati ngo jewe Kabenzi sindaba reka ubutaka asanze bagakaranze neza, mwana wa mama. Ndabwira ko ndabakunda cyane gose. Ikindi gihe tuzosubira kugira tubasezera, akajambo kagasunika rugi kanyuma ushobora kutubwira nka King Maro, ubugende ubwire abafanzi ba Best Friend TV, abafanzi ba cinema mu Burundi canke ku rwego rwa East Africa canke Africa, kuba kahiga, mwana wa mama. Okay, akajambo nashobora kubabarira nuko twoja hamwe twese ku kintu cerekeye filime, tukazura talent zacu, tukazishira ahabona. Abazungu ntibadukange ngo baze gukina kudusumbya, ahubwo twebwe abantu turabasumbya gukina kure. Niyo icya kabiri norenza ko ntibageye kugira subscribe canke share canke s'abonner bivanye naho uherereye, canke partage. Kuri Best Friend TV canke kuri Gabide TV, ntibyibagire, canke kuri Ronda Media Official. Murakoze. Ati Best Friend TV, subscribe ntibagire. Kabide, subscribe ntibagire. Rwanda Media Official, subscribe ntibagire, kandi ntibagire naje kunkunda kuko ndagukunda. Ciao ciao.